ethi hayi mzala ngisengise sengisedolobheni kwaNongoma manje ngikuphathe nokuthi yabo nje ngazi ukuthi ukhuluma yabo. So ke lakholwa ke isoka la vele isoka phela lalinganakile. Lajika ke labuyela eMtuba. Uthi lo sisi lathi malijika nje leli soka silihamba. Ngahamba ngawungena emateksini ayiFryhead. Ngoba awekho amatekisi asuka Nongoma eNewcastle uthi ayingekho. Noma mhlamba ayikhona iyaphuza ukugcwala. Uthi ngavela ngawungena eteksini ayiFryhead ngagibela ngayiFryhead. Siyafonelana nesoka lela seNewcastle. Uyasho lo sisi uthi hayi nganje kanje akaze ihambe le ndlela lo sisi ukuyalena nje akazi ukuyale ku Fryhead Newcastle mawusuka kwaNongoma ugcina nje kwaNongoma nangapha ke eMtuba nangapha ngakuThekwini kodwa muyale uthwa engakaze nje ahamba. Uthi ke mayisese Fryhead bese thatha imoto eziNewcastle uyakhuluma njalo naleli soka uthi hambi imoto umtezela ibuza leli soka ukuthi imoto isikuphi. Uthi yena edeze buza ku drive ukuthi hayi ukuthi imoto isikuphi udriver bese ayisesisekuthini. Uthi lo sisi yathi mayifika imoto kuleli ibhodi elitho Sizweni umgwaqo oqhamuke eFryhead nje usubheke U3 bese uyawuyeka lo mgwaqo bese uthatha uleft obhala ukuthi uSizweni uhambe njalo uziyodlula umgwaqo obheke ejelela laseVaterfan uqhubeke ubheke uSizweni. Uthi ke lo sisi yayisilithathile lelo jika imoto yahamba nje impela yazi yangena kushuthi uSizweni kodwa wayese kuyiNewcastle yonke leyo. Uthi ke ebese lensizwe yafona lese Newcastle bese yafona leyo nsizwe yaseNewcastle ithi imbuzo ukuthi usukuphi manje. Uthi lo sisi ngathi hey sesihambile sesidlulile kodwa leli cruise libhodi elibhala ukuthi uSizweni kodwa angazi sesikuphi libuze bese ethi ngicela unikeze udrive phone kusho isoka leli eyakulona lentokazi lithi ngicela unikeze udrive phone la ngempela lo sisi anikeze udrive phone sho leli isoka elingale bese lithi ku driver senikuphi bese yasisha istop udriver angisazi ukuthi wathini nalo sisi uthi akasasikhumbula bese ethi udriver sisendaweni ukuthi manje bese ethi leli soka ngicela umhlise khona lapho lo sisi kuleyo shelter leyo wayibiza ngegama nje leso stop wathi ngicela umhlise khona lapho kuleyo shelter cishe ikhathi zazela ko 45 ngicela umhlise khona lapho lo sisi kuleyo shelter leyo. Uthi ke lo sisi bese ethi udriver uthi umfowethu angihlisela uzosizokulanda uyayazi le ndawo awusekho kude nakubo. Uthi ke lentokazi bese ngehla ngiyohlala kuyishelter bese ngiyamfonela lo engize kuyena leli soka. Uthi bese ngiyalifonela ngitshela hayi sengehlileke ngikule shelter le udriver othe akangihlise kuyona angisazi ukuthi yini le shelter. Uthi lo sisi ngihlaleke bese ethi lo mfo hayi ngicela ulinde nje isikhashana 30 minutes shosho 30 minutes ngizobe sengilapho ngicela nje ulinde. Ayalinde ke lo sisi alinde lo sisi uphela u30 minutes. Uthi maye phone lo sisi sekuphela 30 minutes ikhathi ke sekuyoshaya u6 manje uthi afone lo sisi mayiphendula ucingo lendoda ebese ethi lo sisi hayi usukuphi manje awukafikini. Uthi lo sisi bese ngizwa umsindo ngale ngathi liyabangwa lolu cingo ngiyayizwa le ndoda ithi hello kodwa khona omunye umuntu wesifazane ngathi liyabangwa nje icingo ngathi liyabangwa. Uthi bangithi nyala lisisa liyabangwa lolu cingo ukhala ubhuqunqunqu alugcinele uzolivaleke ngabo 6 manje ikhadi. Uthi lo sisi bese ngiyafona alisabanje ucingo ngifone lingabanje ucingo ngifone lungabanje ucingo ukuthi mhlambe wazowenza mama esikhola u30. Uthi wayekafone bese hlala alinde noma 10 minutes noma 15 minutes elokho etshena ukuthi izobuya back le ndoda isimfonela lutho. Uthi ngahlala lo sisi uthi ngahlala ngaze ngayisola ngathi nansi imhlolo yami kodwa bengilingwe yini nje bengizokwenzani lana ngoba nginayo indoda bengizokwenzani futhi indoda yami nje ngiyayithanda bengizokwenzani la eNewcastle. Uthi lo sisi ahlale
kuqaleke manje kuhwalala bese kuza abafana ababili kuyena abafana nje ngoba phela nabantu babelideze bedlula uthi kodwa bese kuza mase kuthanda ukuhwalala bese kuza abafana abawu2 uyababona ukuthi bancane nginaye kodwa nje bethi abalingana kodwa uyababona ukuthi bancane nginaye uthi befike bebuza ukuthi hawu yini kwenze njani my sister ngoba sikubonile la kade ufikile sikubonile siyale sakubona futhi sesibuye namanje sisakubona nisakubona ukuthi ngathi ubhizi ngocingo uthi lo sisingavele ngayichazela lezi ingane engabafana ngayichazela nje udaba lonke ngoba mawususenkingeni efana naleya usukusulindele nje umuntu ozobuza ukuthi yini kwenze njani bese vele umtrust alo muntu bese umchazela nesigebengu phela usichazela kanjalo uthi lo sisingavele ngamchazela lo labo bafana ababili ngibachazela nje inyembezi seziyehla uthi wabachazela ukuthi hayi yena akayazi le ndawo usuka ngapha eMtuba uze endodeni akhona indoda akeze kuyona manje ayisalibamba ucingo ayothi sisi labafana bethi hayi sizokulindisa my sister awuyishayele futhi le ndoda uthi lo sisi ngiyishayele lutho ngishaye ngefoni labafana ke manje bethi abafana hayi awushaye ngefoni yethu uthi lo sisi ashaye ngefoni labafana lutho ucinga abalibambi akasalibambi lo mfo eze kuyena uthi lo sisi ngaqala ke manje ngakhala uthi ngakhala manje sengiyacabanga ukuthi kaze bengilingwe yini bengingenwe yini njengoba vele phela nginayo indoda uthi ungaqala ngabona ukuthi sidinge bese ngiletha la ngempela asikho nesincane bengenzani ayi uthi ke lo sisi bathi labafana hayi manje uzokwenza njani uthi lo sisi ngathi angazi kodwa nje ngicela nani ningangishiyi nje la ngedwa hayi uthi lo sisi ke wahlala nalo bafana kwaze kwasekuseni bathi abafana sizokuhlalisa la labafana ekumhlaliseni kwakhe lo sisi uthi lo sisi ekumhlaliseni kwakhe bake bamzama ebusuku impela ngabo 12:1 bathi hayi kodwa ke my sister ngoba vele la eNewcastle ubuze endodeni ubuvele uzothola yabona ngoba nathi sesikusizile salusinika nathi yabona sizothi nje 1-1 ngoba ubuvele ulungele ukuthi uzokwenza isex la uthi lo sisi kwathi angivume kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi khona ngeke ake ngiqale nje ngigoloza uthi ngathi abafana bezokupressa ngoba uthi ukube bake bazama ukupressa mhlawumbe besabise ukuthi bazomshiya la uthi wayezovuma kodwa ke ngikwasho ukuthi abafana bapressa bange basappressa ngoba wanele wathi nje ngeke uyaxolisa icela ukuthi bengakwenzi lokho bavele bangabe besayikhuluma futhi leyo nto bamhlalisa kwaze kwasekuseni ngenhlanhla lo sisi unayo imali kwathi makusekuseni bamthatha abafana bathi gibela la uwehle kuleli across uhike imoto ezeFriday mawufika eFriday ufika uthola imoto ezakwaNongoma then mawufika noNgoma kuzobusugibela eziMtuba uthi ke lo sisi wakugibela wagibelwa ezakwaNongoma mayifonela le number nasekuseni lutho nje iyaringa kodwa ayibanjwa inamba le ndoda leyakaze kuyona iyaringa nje ayibanjwa indoda yakhe mayifona lesemtuba imfonela lo sisi uyasho ukuthi hayi mayifona indoda yakhe semtuba uthi hayi ngisekha komama nje yonke into ihamba kahle uthi ke lo sisi wathi mayifika kaNongoma wayesecabanga ukuthi akasale seyekha komama wakhe bese evuka ekseni wayake sekumgqibelo wayekha komama wakhe wafika walala wayesevuka ekseni wagibela wabuya wezemtuba fortunately wabuya ephila njengazange abe nenkinga kodwa nje akalicabangi nangelilodwa so maye kwabona indaba ethinti ukujola ku Facebook uvela acabanga le ndaba uthi akaphindanga wa-entertainer u-inbox akaphindanga akaza blockane futhi wazama ukuyibhalela lensizwa kuze kube manje kodwa akaziphendule akasayifoneleki ngenhlanhla ke yena
akaze alimale kodwa nje impilo yakhe yaba sengcupheni. Thank you.